Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azzim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa 'ulumikum fid dharain. Amin. Wa qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala wa inna laja'iluna 'alaiha sa'idan jurusa ila akhirih. Puji syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada kesempatan yang penuh mubarakah ini alhamdulillah kembali kita bersama-sama ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada di tempat yang sangat mulia ini untuk melaksanakan kewajiban kita bersama dan sunnah junjungan baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu salat subuh secara berjamaah, kemudian sambil menanti-nanti waktu isyraq kita isi waktu yang penuh manfaat dan penuh barakah ini dengan berada di majelis ilmu agama. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Seluruh amal ibadah kita mudah-mudahan semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kita, kesalahan kita, kealfaan, kelalaian dan ketaksiran kita semuanya mudah-mudahan selalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat selalu dimudahkan dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan akan semakin bertambah iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan lupa untuk berniat i'tikaf di dalam ini masjid dengan niat nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Di dalam hati sajaku beriktikaf di dalam ini masjid sunat karena Allah, agar kita mendapatkan nilai tambah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mudah-mudahan terlimpah selalu kepada keharibaan junjungan baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga, sahabat dan juga para pengikut beliau dari dahulu, sekarang hingga yang akan datang. Amin Allahumma amin. Ibu-ibu wal hadirat rahimakumullah, sambil kita menanti datangnya Al-Habib Sayyidul Habib Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Mukhtar bersama rombongan beliau, sedikit kita membacakan kitab Risalah Al-Mudzakarah lil Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, dan ini bicara tentang khatimah penghabisan kitab, dan beliau memberikan tentang kabar dari firman Allah Subhanahu wa taala dan sunnah Rasulullah dan kata-kata para ulama tentang hinanya dunia yang Allah ciptakan, ya, tentang bahayanya dunia yang Allah ciptakan ini. Namun apabila bagi orang yang beriman, yang imannya sempurna, maka dunia pun akan dijadikannya sebagai rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qala ta'ala inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Ujar Allah, sesungguhnya kami jadikan apa-apa yang ada di bumi
zinatan sebagai perhiasan laha baginya. Tujuannya apa? Linabluwahum, untuk kami uji mereka itu, ayyuhum, siapa di antara mereka, ahsanu amala, yang terbagus amal perbuatannya, yang terbaik pekerjaannya. Ya, Allah ingin menilai kita aja siapa yang baik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat ayyuhum ahsanu amala, musibah yang Allah turunkan tujuannya apa? Ayyuhum ahsanu amala, siapa yang terbaik di antara kalian. Ya, kalau nikmat Allah berikan kita bersyukur, itulah orang yang baik menurut Allah. Musibah yang Allah berikan kepada kita, kita bisa sabar, ayyuhum ahsanu amala. Kenapa? Karena tujuannya untuk menyempurnakan iman kita. Alhamdulillah, beliau datang. Ini tujuannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Iman nikmat yang kita hadapi, iman musibah, karena kita hidup antara dua hal. Ya kan? Dua pasang lah, atas bawah, kiri kanan. Ya kan? Penghidupan nih, musibah nikmat. Dan musibah nikmat ini memang tujuannya untuk menyempurnakan kita. Al-iman wa nisbahnya, maka sempurnaan iman kan ada dua bagian. Nisbun bisyukri wa nisbun bisabri. Satu bagian di dalam syukur terhadap nikmat, bagian yang lain sabar terhadap ujian musibah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, datang juga beliau. Kutub-kutuban datang ada. Bapak-bapak dan ibu-ibu hadirin sekalian, alhamdulillah majelis taklim kita di pagi Senin ini sambil menanti-nanti waktu Isra, sebagaimana apa yang beliau sampaikan tadi malam. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang mengamalkan, siapa orang yang awal harinya diisi dengan kebaikan, akhir harinya pun juga diisi dengan kebaikan. Ya kan? Dan kita mengisi majelis ta'lim, ya kan, yang sering kita laksanakan di Banjarbaru khususnya, waktunya pas tepat pada waktu itu, ya kan? Yaitu subuh sampai isya, kemudian waktu maghrib sampai isya. Dan mudah-mudahan hari-hari di antara tersebut Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan sebagai kifarat, artinya penebus dosa-dosa, kelalaian, kealpaan, ketaksiran kita. Dan juga berharap mudah-mudahan hari-hari di antara itu menjadi amal ibadah lawan kita berataan berkat kita berada di majelis ilmu. Amin, Allahumma amin. Nah, dengan singkat mari kita sama-sama dengarkan, sama-sama kita hayati apa yang beliau sampaikan kepada kita bersama, dan insya Allah akan diterjemahkan oleh Ustadz Ghazali. Beliau adalah putra daripada almarhum Kiai Abdul Syukur, pimpinan Pondok Darussalam. Alhamdulillah berkenan datang kepada kita bersama dengan Sayyidil Walid, Sayyidil Habib Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar. Kepada beliau berdua, falyatafaddal mazkur. Allahumma shalli ala Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi waffaqana wa iyyakum lil ijtima' fi hadhihi al-bukrah ala ta'ati lillah subhanahu wa ta'ala fi hudur majlis 'ilm alladzi yaqul fihi an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam حضور مجلس علم خير من صلاة 1000 ركعة وعيادة 1000 مريض وتشييع 1000 جنازة. فكما جمعنا وإياكم على عمل صالح نسأل سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم مع حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لا في الدنيا ولا في البرزخ ولا في الآخرة يا رب العالمين. Setelah beliau mengucapkan tahiyatul Islam, beliau mulai nasihatnya dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, yang mana kata beliau kita patut bersyukur kepada Allah yang mana Allah telah mengumpulkan kita di pagi yang penuh dengan keberkahan ini di dalam beribadah, di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana ketaatan tersebut berupa hadirnya kita di majelis ilmu. Yang mana kata beliau hadirnya kita di majelis ilmu ini disebutkan oleh Rasulullah SAW lebih afdal daripada sembahyang 1000 rakaat, dan juga lebih afdal daripada meelangi orang garing 1000 orang garing, dan juga lebih afdal hadir di majelis ilmu ini dibandingkan dengan kita melawat 1000 orang yang meninggal. Itulah kata beliau keutamaan daripada hadir di majlis-majlis seperti ini, di majlis ilmu. Dan mudah-mudahan kata beliau berkat kita berkumpul di sini untuk mengamalkan amalan soleh, kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala kita berkumpul bersama dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan bersama orang-orang yang tidak takut, yang tidak ada kesedihan baik itu di dunia ataupun di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. الذين يحضرون مجالس العلم كثير لكن منهم من يسمع بأذنه ومنهم من يسمع بقلبه. الذي ينتفع بمجالس العلم هو الذي يحضر جسمه وقلبه في ذلك المجلس. الذي ينتفع بما يسمع ذاك هو الحاضر. أما جسم حاضر وقلب غافل ما ينتفع بمجالس العلم، إلا أنه لا يخلو عن خير إن شاء الله، إذ أن على مجالس العلم تنزل الرحمة والسكينة فتشمل على من حضر ولو كان غافلا. Orang yang hadir di majelis ilmu kata beliau bermacam-macam. Ada yang hadir dengan hanya mendengar daripada apa yang dibicarakan oleh yang mengisi daripada majelis ilmu tersebut. Ada yang hadir hatinya pun hadir di majelis tersebut. Kata beliau sebenarnya orang yang patut hadir, orang yang dianggap hadir di dalam majelis ilmu adalah orang yang benar-benar mendengar apa yang ada di dalam majelis ilmu dan hatinya pun hadir di majelis ilmu tersebut. Itu kata beliau sebenar-benarnya orang yang hadir di majelis ilmu. Akan tetapi kata beliau kita jangan takut, jangan risau kalau misalkan kita hanya mendengarkan saja tanpa hadir hati kita, itu kata beliau tidak luput
daripada apa? Tidak luput daripada pahalanya Allah Subhanahu wa taala, keberkahan daripada hadir di majelis ilmunya Allah Subhanahu wa taala. سيدنا الإمام الحداد وليس تنفع المواعظ أسير هوى مقفل القلب في حيد عن السنن. مقفل القلب أي أنه قلبه مفتون بأعراض الدنيا، يرى الحق باطل ويرى الباطل حق، فذاك هو القلب المطبوع عليه بالرأي، يتبع الهوى وشهوة النفس فلا يبالي فتلبسه الشيطان، فصار ينطق على لسان الشيطان ويتحرك بحركة الشيطان كأن الشيطان يحركه بريموت كنترول. Kata beliau, orang yang hadir di majelis ilmu akan tetapi hatinya tertutup daripada nasihat-nasihat, hatinya tidak masuk akan apa yang disampaikan di majelis ilmu tersebut. Itu kata beliau tidak akan mendapatkan manfaat daripada apa yang disampaikan. Itulah kata beliau yang disebutkan dalam Al-Quran, hati yang ada penutup, ada ronnya, ada penutupnya, ada selambutnya, yang tidak ada di situ, dia tidak menerima daripada nasihat-nasihat yang ada di majelis ilmu tersebut. Kata beliau, sehingga orang tersebut mengikuti daripada hawa nafsunya, mengikuti daripada nafsu syaitannya, sehingga kata beliau dia hadir di majelis ilmu akan tetapi tidak mendapatkan manfaat daripada majelis ilmu tersebut. النبي محمد صلى الله عليه وسلم خيره الله سبحانه وتعالى بين أن يكون نبيا ملكا أو نبيا عبدا، فتواضع لله فرفعه الله فقال نبيا عبدا أجوع يوم وأشبع، أجوع فأصبر لله وأشبع فأشكر الله سبحانه وتعالى، فتواضع لله حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فرفعه الله، ورفعنا لك ذكرك بماذا؟ بالتواضع. لهذا يقول الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم من تواضع لله رفعه الله. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala di antara menjadi nabi dan sekaligus menjadi raja, atau menjadi nabi dan menjadi hambanya Allah Subhanahu wa taala, menjadi orang yang ahli dalam beribadah. Apa yang dipilih oleh Nabi kita Nabi Muhammad SAW? Beliau menjadi seorang nabi dan juga seorang hambanya Allah Subhanahu wa taala. Itu kata beliau adalah bentuk tawaduknya Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Dengan ketawaduannya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala derajatnya, sampai-sampai dikatakan oleh Allah, kami angkat derajat kamu dengan selalu Allah menyebutkan nama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah kata beliau Nabi kita, Nabi yang sangat sempurna, Nabi yang sangat luar biasa. Beliau merendah diri, beliau tawadhu di hadapannya Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang patut kita contoh daripada baginda kita Nabi besar Muhammad SAW, kerendah hatian beliau, tawadhunya beliau, padahal beliau adalah manusia yang luar biasa. الذي يحضر مجالس العلم ولا يزداد تواضعا ولا يزداد هدى ولا يزداد استقامة في الدين ولا اعتناء بالدين، فذاك الذي يحضر بجسمه لا بقلبه. وأما الذي يحضر مجالس العلم وتتحسن حاله من سيئة إلى حسنة ومن حسنة إلى حسنة، فذاك هو الذي يحضر بجسمه وقلبه
وذاك هو الذي ينتفع بمجالس العلم، وذاك هو الذي يقول فيه الله سبحانه وتعالى كما قال في سيدنا علي كرم الله وجهه: وتعيها أذن واعية. Orang yang hadir di majelis ilmu tapi tidak bertambah ketawaduannya. Orang yang hadir di majelis ilmu akan tetapi kita tidak bertambah keistiqomahannya. Orang yang hadir di majelis ilmu tapi kada bertambah takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala, ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kata beliau itu adalah orang yang hadir di majelis ilmu cuma dengan badannya saja, tidak dengan hatinya. Orang yang hadir di majelis ilmu bertambah ketawaduannya, bertambah ketakwaannya, bertambah keistiqomahannya, bertambah takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kata beliau orang yang hadir di majelis ilmu, badannya dan juga hatinya. Itulah yang paling bermanfaat. Itulah yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, telinga-telinga yang mendengarkan daripada nasihat-nasihat agama, telinga-telinga yang mendengarkan hal-hal yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Merekalah orang yang beruntung, kata beliau. وليس التواضع بأن يقول الإنسان أنا متواضع ويأتي ورد 100 مرة كل يوم، فلا يكون متواضعا بذلك. إنما التواضع خلق في القلب، لا ترى أنك أفضل من أحد، ولا ترى أن لك فضلا على أحد. هذا هو التواضع الذي يحمد عند الله ويحمد عند حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فمن تواضع الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيره الله بأن تكون له جبال مكة كلها ذهب تسير معه حيثما سار، فأبى ذلك، فاختار أن يكون نبيا عبدا يجوع فيصبر ويأكل فيشكر الله سبحانه وتعالى. وراودته الجبال الشم عن ذهب فأراها أيما شمم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أي أنه لم يلتفت إلى الدنيا ولم يغتر بزهرة الدنيا، لأن الدنيا ظل زائل وحال حائل، لا يغتر بها ولا يتكبر فيها إلا من لا عقل له ولا لب له. والله يجعل الدنيا في أيدينا ولا يجعلها في قلوبنا. Dan ketahuilah, Jersidin, tawadu itu bukan ketika kita berpender lawan orang, aku adalah orang yang tawadu. Berpender ke sana kemari, berpender aku orang yang tawadu, aku orang yang tawadu. Itu bukan tanda orang itu tawadu, kata beliau. Tawadu itu adalah merasa kita rendah di dalam hati kita. Kita menunduk dalam hati kita, khudu di dalam hati kita, itulah yang dinamakan tawadu. Kita merasa dalam hati kita, kita ini adalah orang yang tidak orang yang paling buruk. Kita merasa dalam hati kita, kita ini rendah daripada orang lain. Orang lain itu lebih baik daripada kita. Itulah yang dinamakan tawadu, yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dipuji oleh baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dilakukan oleh Nabi kita Nabi Muhammad SAW sehingga beliau diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita Nabi Muhammad SAW, ketawaduan beliau, di antara tawadunya beliau, pernah beliau ditawari oleh Allah Subhanahu wa taala agar gunung yang ada pada ketika itu dijadikan apa? Dijadikan emas oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi Nabi kita Nabi Muhammad SAW tidak memandang, tidak menginginkan yang demikian itu, karena beliau ingin menjadi seorang nabi yang kalau beliau lapar, beliau sabar.
Yang mana kalau beliau bisa makan, beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah sifat Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Rendah dirinya luar biasa. Yang mana dikatakan kalau misalkan Nabi ingin kaya, Nabi ingin menjadi orang yang sangat kaya, maka Allah akan jadikan gunung pada ketika itu dijadikan emas oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi beliau tidak memandang yang demikian itu. Rasulullah SAW tidak memandang kepada dunia, yang mana dunia ini hanyalah ibarat daripada bayangan yang akan hilang. Sesuatu yang tidak abadi, sesuatu yang akan menghilang. Oleh karena itu Nabi kita, Nabi Muhammad, tidak pernah memandang kepada dunia, jabatan ataupun apapun. Dan yang beliau pandang hanyalah perintah Allah, menjunjung tinggi daripada perintahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. فالموعظة لا ينتفع بها من غرست محبة الدنيا في قلبه حتى صار لا يبالي في اكتسابها من حل أم من حرام، كما قال الإمام الحداد: صاحب الهوى والذي هو بعيد عن سنة المصطفى ما ينتفع بالمواعظ ولا ينتفع بمجالس العلم، لأن قلبه قد أغلق وطبع عليه بالران. فالنبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم نبهنا أن الهوى هو الهوان، فكل من اتبع الهوى في الدنيا لحقه الهوان والذل والصغار في الدنيا وفي الآخرة. فلهذا يتعوذ الإنسان دائما من الهوى. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيت هوى متبع ودنيا مؤثرة، أي كل إنسان لا يبالي بشيء إلا بالدنيا كما هو حالنا اليوم. يمكن لو صلى الفجر بعد صلاة الظهر ما يبالي، لكن لو ضاع الجوال حقه لبات وظل حزين أيام والليالي على ضياع الجوال. هذا يعني هذا ماذا يدل؟ هذا يدل على أن اهتمامنا بالدنيا وليس لنا اهتمام بالدين. اهتمامنا بالدنيا ولا نبالي بالدين. وعاده جزاه الله خير الذي يقوم بعد الإشراق أو بعد صلاة الظهر ويقضي الفجر، لكن في أناس لا يبالون بما نقص من دينهم، لكن يحزن أيام وليالي إذا فاته قليل من عرض الدنيا. هذا يقال له من أبناء الدنيا لا من أبناء الآخرة. وما الذي هو من أبناء الآخرة؟ إذا نقص من أمر الدنيا حزن، وإذا نقص عليه شيء من أمر الدنيا قال سيعوض لله بما هو أحسن، لأن الدنيا يعطيها الله لمن أحب ولمن لم يحب، وأما الآخرة لا يعطيها إلا لمن أحب. Dan beliau mengatakan tadi bahwasanya tidak akan manfaat nasihat, tidak akan manfaat yang namanya nasihat itu jikalau masih ada dalam hati kita cinta kepada dunia, kita rakus kepada dunia. Tidak akan ada manfaat yang namanya nasihat-nasihat itu, kata beliau. Apalagi kalau ada masih di dalam hatinya cinta kepada dunia, maka akan tumbuh hawa nafsunya. Kalau masih orang mengikuti daripada hawa nafsunya, sama orang tersebut nasihat seperti apapun tidak akan manfaat bagi orang tersebut. Jadi karena itu kata beliau apa? Harusnya kita jangan mengikuti daripada hawa nafsu kita. Jangan kita selalu
mengikuti, menginginkan, melakukan apa yang dituntun oleh hawa nafsu kita. Nabi kita Nabi Muhammad SAW, beliau memperingatkan kepada kita bahwasanya hawa nafsu ini adalah suatu kehinaan. Jikalau kita selalu mengikuti hawa nafsu kita, keinginan kita, maka kehinaan dan kerendahanlah yang akan kita dapatkan. Oleh karena itu kata beliau, jangan kita selalu mengikuti hawa nafsu kita dan menimbulkan rasa cinta dunia dalam hati kita. Seperti zaman sekarang kata beliau, banyak orang yang lebih mencintai dunianya daripada akhiratnya. Banyak orang yang lebih mengikuti hawa nafsunya daripada mengikuti ajaran Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Buktinya apa kata beliau? Banyak di zaman sekarang ketika ada orang meninggalkan sholat, sampai sholat kata beliau, sholat subuh setelah zuhur, sholat subuh setelah zuhur, tapi dia tidak merasa sedih dengan yang demikian. Dia telah melanggar perintah Allah, tapi dalam hatinya merasa biasa-biasa saja, tidak mementingkan hal yang demikian itu. Tapi kata beliau, ketika dia kehilangan harta bendanya, ketika kehilangan HP, ya Allah, sedihnya luar biasa, kepikirannya luar biasa. Artinya apa? Dia lebih mementingkan dunia daripada akhiratnya. Itu menandakan orang tersebut, kata beliau, adalah orang yang abna'ud dunia, orang yang cinta kepada dunia, bukan abna'ul akhirah, bukan orang yang cinta kepada akhirat. Kalau orang yang cinta kepada akhirat, dia sedih kalau meninggalkan, tertinggal sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia merasa sedih, dia kepikiran kalau misalkan dia tidak melakukan sunnah-sunnahnya Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Tapi kata beliau, banyak di zaman kita sekarang khususnya orang lebih mencintai dunia daripada akhiratnya, sehingga tidak ada manfaat nasihat-nasihat yang datang dan kepada dirinya. Itulah kata beliau, makanya kita harus selalu mencintai akhirat, jangan mencintai dunia, dan kita jangan sampai terus-menerus mengikuti hawa nafsu kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam yata'ajjab min fi'li ummatihi alladhina yubaluna bima fatahum min amri ad-dunya wad-dunya qad dhaminaha Allah wa dhamina laka ar-rizq fiha بنص القرآن ولا يهتم بالآخرة وما بعد الموت مظنون لا يدرى ولا يدري الإنسان ماذا يفعل به فقال صلى الله عليه وآله وسلم عجب لكم تعملون للدنيا وأنتم ترزقون فيها بغير عمل وقال تعالى وارزقكم في السماء وما توعدون وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ولا تعملون للآخرة وأنتم لا تدركونها إلا بالعمل. فإذا ما أولى بالعمل، الدنيا أو الآخرة؟ بل ووعد الله سبحانه وتعالى عبده الذي يعمل لآخرته أن يعطيه الدنيا والآخرة، فقال سبحانه وتعالى لدنياه اللئيمة يا دنيا من خدمني فاخدميه ومن خدمك فاستخدميه. هل تريد أن تكون خادما لذليل أو تكون خادما لعزيز الله؟ هل تريد أن تكون خادما لذليل أو أن يخدمك الذليل وهي الدنيا فيسخرها الله لك؟ لمن؟ لعباده المتقين. يورث الله سبحانه وتعالى أرضه ويجعل عاقبته للمتقين
في هذه الدار دار الفتن ودار المحن إذا أنت أحسنت استخدامها صارت دار المنن من المولى الكريم سبحانه وتعالى إذا اقتديت فيها بجد الحسن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالله يوفقنا وإياكم لاتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم والاقتداء به والاهتداء به صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويجعل لنا ولكم آذانا واعية وقلوب خاشعة وعلوما نافعة يا رب العالمين. Dan beliau mengatakan orang yang cinta kepada dunia, apalagi di zaman sekarang, kata beliau, banyak orang yang lebih mementingkan perkara dunia daripada perkara akhirat. Seperti orang yang tadi, yang dia lebih sedih, dia lebih berpikiran kalau dia kehilangan dunia daripada kehilangan ketaatannya, daripada kehilangan ibadahnya. Ini kata beliau adalah orang-orang yang rugi, orang-orang yang Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri pun heran dengan orang-orang tersebut. Rasulullah heran dengan umat beliau yang lebih mementingkan perkara dunia daripada perkara akhirat. Kenapa? Karena perkara dunia ini sebenarnya sudah terjamin. Segala rezeki kita sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an disebutkan setiap makhluknya Allah Subhanahu wa taala yang ada di muka bumi itu semuanya rezekinya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala sudah menentukan rezeki kita masing-masing. Itu di Al-Qur'an, firman-Nya Allah Subhanahu wa taala mengatakan seperti itu. Artinya kita ini di dunia ini insya Allah hidup aja. Nah, tapi kenapa kita lebih mementingkan daripada dunia ini? Tapi akhirat tidak ada jaminan di akhirat, kecuali kita mendekatkan diri kita kepada Allah. Kita beramal soleh sehingga di akhirat kita ditempatkan di tempat yang sangat bagus, yang sangat tinggi, yang sangat indah. Kalau kita beramal. Tapi malah kalau kita tidak ada amal, kita tidak beramal, tidak mengikuti daripada baginda kita Nabi besar Muhammad SAW, apa jaminan kita di akhirat? Jadi kata beliau, mana yang lebih utama? Apakah kita lebih mementingkan perkara dunia ataupun perkara akhirat? Mana yang lebih kita pentingkan? Pastilah kata beliau, yang kita pentingkan adalah perkara yang tidak ada jaminan di situ, yaitu perkara akhirat. Kita lebih mengutamakan perkara akhirat dibandingkan dengan perkara dunia. Tapi zaman sekarang yang kita lihat apa? Banyak orang yang lebih mementingkan perkara dunianya dibandingkan dengan perkara akhiratnya. Oleh karena itu kata beliau, hendaknya hati kita selalu kita hubungkan dengan Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Sehingga apa? Sehingga kita terus menerus melakukan perkara akhirat, lebih mementingkan perkara akhirat dibandingkan daripada perkara dunia. Sampai-sampai Nabi kita Nabi Muhammad SAW, beliau mengatakan apa? Jikalau umat Nabi Muhammad SAW melakukan perkara akhirat, mementingkan perkara akhirat daripada perkara dunia, maka dia akan mendapatkan akhirat dan juga dunia. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada dunia, berucap kepada dunia Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wahai dunia, bantulah orang yang telah menjadi khadam. Artinya kalau kita menjadi pembantunya Allah Subhanahu wa taala, kita terus beribadah kepada Allah, kita memikirkan akhirat, kita mementingkan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah menyuruh dunia menjadi khadam kita, menjadi pembantu kita. Tapi kalau sebaliknya, kita terus menjadi pembantunya dunia, terus mencari dunia, terus mementingkan perkara dunia,
Maka apa kata Allah kepada dunia? Apa ucapan Allah kepada dunia? Wahai dunia, jadilah dia pembantu. Jadilah dia terus-menerus pembantu, wahai dunia. Ini kata beliau, mana yang lebih utama? Apakah menjadi pembantu dunia atau dunia yang menjadi pembantu kita? Kalau ingin dunia yang datang kepada kita, dunia menjadi pembantu kita, hendaknya kita jadilah hambanya Allah. Pentingkanlah daripada perkara akhirat daripada perkara dunia. Itulah yang akan menjadikan dunia menjadi pembantu kita. Lalu beliau mendoakan kita semua, mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang cinta kepada akhirat. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang selalu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kata beliau di hari-hari seperti ini, di hari-hari yang kemudian kita selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita selalu mengikuti daripada jejaknya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذه الدعوة المباركة من واظب عليها بعد كل فرض وقبل كل مجلس علم ينفعه الله بما تعلم ويرزقه الانتفاع بالعلم ويستقر نور العلم في قلبه، وهي اللهم غنينا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وحققنا بالاستقامة. فالواظب عليها إن شاء الله ينفعه الله بما يتعلم وينفعه الله بما يسمع ويرزقه الله العمل بالعلم. فالله يوفقنا وإياكم لتعلم العلم وللعمل بالعلم، ويجعلنا وإياكم موفقين لكل خير، ويقرب منا ومنكم لكل خير بجاه النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Beliau memberi hadiah kepada kita, yaitu sebuah doa. Yang mana doa ini kata beliau kalau kita amalkan, kalau kita lazimkan doa ini, insya Allah kita akan mendapatkan kebaikan. Insya Allah kita akan mendapatkan ilmu yang manfaat. Apa doa tersebut? Nah, kalau anda dicatat, kalau direkam. Doa tersebut apa? Allahumma alghina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah wa haqqiqna bil istiqamah. Itu haqqiqna bil istiqamah. Itu doanya. Allahumma alghina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah wa haqqiqna bil istiqamah. Nah, kalau diamalkan di sini, apalagi setiap setelah setelah sholat, nah itu insya Allah akan mendapatkan sesuatu yang biasa, akan terheran-heran dengan apa khasiat daripada doa tersebut. Nah itu kata beliau. Jadi ini sebenarnya untuk orang-orang yang penuntut ilmu, untuk orang-orang yang mencari ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Kita semua ingin terus-menerus mendapatkan ilmunya Allah, jadi menghendak supaya manfaat ilmu kita amalkan doa ini. Nah, ini hadiah daripada Habib Abdullah bin Abdul Rahman untuk kita. Alhamdulillah, jazakumullah khairul jazaa. Beliau tadi menyampaikan kepada kita keutamaan dan kelebihan kita berada di majelis ilmu agama, dan beliau berharap kepada kita semuanya, mudah-mudahan kita berhadir di majelis ilmu ini bukan hadir jasmani kita saja, namun hati kita pun mudah-mudahan bisa berhadir di majelis agar apa yang disampaikan dari ilmu-ilmu menjadi ilmu yang bermanfaat. Ya, mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan kepada kita semuanya menambah gairah kita, semangat kita selalu berada di majelis ilmu agama. Amin, amin, Allahumma amin. Beliau ada berpesan, mungkin ada yang ditanyakan, ada soal jawab di sini. Ada yang mau bertanya? Mungkin satu, mungkin dua. Ada?
Kalau memang tidak ada yang ditanyakan, mungkin boleh tutup dengan doa atau selesai acara. Ada? Kalau jangan ada yang mungkin memulailah sedikit. Kita rata-rata memang untuk berpaling, untuk menjauh daripada dunia, apalagi kita sebagai orang Arab, kalau sebagai orang awam, sangatlah berat luar biasa. Ya, walaupun kita sering berada di majelis ilmu, sering berada di majelis, sering berada kita mendengarkan nasihat, fatwa ilmu agama, namun untuk menjadikan dunia ini sebagai jembatan untuk menuju akhirat ini berat. Bahkan kita sering kalah dengan bujukan dunia, sering kalah dengan rayuan dunia, dan kita tidak bisa untuk menundukkan nafsu kita untuk hubud dunia ini berat. Nah, mungkin apa usaha kita agar dunia bisa kita jadikan sebagai jembatan untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia kita jadikan sebagai jembatan kita untuk bisa kita lakukan untuk menambah-nambah amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasanya dunia ini kita jadikan sebagai alat agar kita bertambah mahabbah, cinta kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. محبة الدنيا من القلب ليس المعنى أنك تخرج تبيع بيتك وسيارتك وتجلس عالة على الناس، لا. إخراج محبتها أنك لا تحزن على ما فاتك ولا تفرح بما أتاك. بعض الناس الذين غرزت محبة الدنيا في قلوبهم إذا فاتوا شيء من المال ربما اختل عقله، فصارت الدنيا مغروسة في قلبه. لا، هذا هي محبة الدنيا، أن تكون الدنيا التي تحت يدك معينة لك على آخرتك، ولا تشغلك عن ربك ولا عن صلاتك ولا عن عبادة ربك، فتأخذها من حلها وتضعها في محلها. فتلك الدنيا معينة لك على الآخرة، فتلك مزرعة زرعت فيها لك زاد وهيأت لك فيها زاد إلى الآخرة، إذ لا مجال للحرث والزرع إلا في الدنيا. فالدنيا جميلة luar biasa، لكن لمن عرفها وعرف كيف يرتب ويتصرف فيها لا أن تشغله عن مولاه، بل تزيده قربا من مولاه سبحانه وتعالى ومحبة في حبيبه ومصطفاه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Tidak mencintai, ya kata beliau, tidak mencintai dunia itu bukanlah artinya kita ini menjual seberataan. Jadi yang di rumah motor kita jual, sampai rumah kita jual. Bukan itu artinya, kata beliau, adalah benci kepada dunia. Bukan seperti itu. Tidak mencintai dunia itu adalah ketika kita kehilangan daripada dunia tersebut. Ketika sesuatu itu hilang daripada tangan kita, baik itu harta benda kita apapun itu. Ketika hilang, kita tidak merasa sedih daripada hal yang demikian itu. Kita biasa-biasa saja daripada kehilangan tersebut. Itu kata beliau makna daripada orang yang tidak mencintai dunia, orang yang lebih mencintai akhiratnya. Ketika hilang itu dunia, dia tidak merasa sedih, dia tidak
berlarut dalam kesedihannya, dalam kepikirannya. Tidak. Itulah kata beliau orang yang tidak mencintai dunia. Akan tetapi orang yang punya dunia tapi dia taruh hanya di tangannya saja, sehingga dunia itu menjadi wasilah, dunia itu menjadi perantara untuk akhiratnya. Nah, itulah kata beliau yang diajarkan oleh baginda kita Nabi besar Muhammad SAW. Jadikanlah dunia sebagai perantara kita untuk akhirat. Dunia itu luar biasa. Kadang yang kata ketujuh lawan duit, kadang yang kata ketujuh lawan harta benda, kadang semuanya ketujuh. Tapi dari sini luar biasanya itu dunia menjadi baik, menjadi bagus kalau misalkan di tangan orang yang tahu dengan dunia dan tahu bagaimana kita mengamalkan, bagaimana kita mensalurkan daripada dunia tersebut. Yang mana dunia yang bisa kita jadikan perantara untuk akhirat kita, itu mungkin apa? Adalah dunia yang tidak menyibukkan hati kita daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang tidak menyibukkan diri kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dunia itu baik, dunia itu luar biasa bagi orang yang tahu akan dunia dan tahu bagaimana cara melakukan daripada dunia tersebut. Nah, jadi sekali lagi intinya maknanya bukan kita dilarang mencari dunia atau memiliki dunia, tidak, akan tetapi bagaimana caranya kita mentasarrufkan, bagaimana kita menggunakan daripada dunia tersebut. Alhamdulillah. Masjid ya